إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أما بعد، бусалба вежарий, веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала вайга дина хилла долуш долу весет хӀун ду хьуна аьлча, Шех кхерар, Шена муьтӀахь хилар ду. Ткъа бусалба вежарий, веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Делах кхерар хилла болчаьргара бен цхьа а хӀума къобал хир долуш дац, церан Ӏибадаташ къобал хир долуш дац, АллахӀ Делах кхуьуш болчаьргара бен. إنما يتقبل الله من المتقين. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, баккъала а, Ша хьаьнгара къобал дийр ду аьлча, Шех кхоьруш хилла болчаьргара къобал дийр ду Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цаьргара къобал дийр ду Ша, бисинчаьргара къобал дийр дац Ша. والمتقون من عذاب الله هم الناجون. Дуьнен чохь шаьш болчу хенахь, АллахӀах кхерар хилла болуш болу нах, уьш бу хьуна кхана догӀучу къематдийнахь а, жоьжахатенах а, Делан Ӏазабах кӀелхьарбевр берш уьш бу хьуна. Дала кӀелхьарбохур бу уьш, Къуръан чохь ма-аллара: ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Цул тӀаьхьа дерриге а адамашна жоьжахати Дала схьагойтур ю кхана догӀучу къематдийнахь. И гойтур ю. Цу чуьра тӀаккха АллахӀ Дала дуьнен чохь Шех кхоьруш хилла болуш болу нах дӀабуьгур бу ялсаманен чу. Ткъа зуламхой, Дела реза воцуш хилла болуш болу Делан мостагӀий, динан мостагӀий, уьш ша вонашка а эгна, маьхьарий хьоькхуш, оцу жоьжахатин чохь буьсур бу боху. Веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала оцу дийнахь, оцу жоьжахатин кӀелхьара а даьхна, ялсамане дӀадуьгур долу тобанах дойла вайн, бусалба вежарий. ولجنة الله هم الوارثون. Делах кхоьруш хилла болуш болу нах уьш бу хьуна, оцу ялсаманин ирс оьцун дерш уьш бу хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: تلك الجنة نورث من عبادنا من كان تقيا. И ялсамане, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, оццул хазина хилла йолуш йолу и ялсамане, шен чохь долуш долу даккхий ниӀматаш, и ялсамане, Ша Шен лайшах ирс оьцуьйтур ду, хьаьнга, муьлш хьахбина АллахӀ Дала, من كان تقيا. Ша дуьнен чохь волчу хенахь, АллахӀ боху, Шех кхоьруш хилла волчунна кечйина Ша, цуьнга ирс оьцуьйтур ду Ша, и вохуьйтур ву Ша оцу ялсаманен чу боху. Цундела, бусалба вежарий, оцу ялсаманен чу ваха цхьа некъ бу. Иза хӀун некъ бу хьуна аьлча, АллахӀ Делах кхерар ду. АллахӀ Делан дозанаш лардар ду. АллахӀ Дала магийна белхаш ду вайна. ТӀедехкина белхаш ду вайна. АллахӀ Дала гуттар а ца магийтина белхаш ду вайна. Уьш ду и Делан дозанаш. Уьш лардеш, шена мел хала далахь, цу тӀехь собаре а волуш, Делан дозанаш лардеш чекхваьлларг, кхана догӀучу къематдийнахь, жоьжахатенах кӀелхьарвер ву иза. Делан оьгӀаздонах кӀелхьарвер ву иза. Ялсамане чу гӀур ву иза, АллахӀан пурбанца. الكمال في البشر محال. Цхьа а шегара гӀалат ца долуш хилар вай санна долуш долу адамашкахь и хила йиш йолуш дац. Къадарх ларбинарш Дала, элчанаш, пайхамараш бу, шаьш дӀакхачош хилла долуш долу динехь АллахӀ Дала гӀалат бовларх ларбина уьш, я цул тӀаьхьа, цул хьалха къадарх ларбина уьш. Амма вай, вайгара гӀалат а дер ду, вайгара къа а дер ду. Делахь а, вай хьалха олуш ма-хиллара, баккъала а волуш волу бусалба стаг ша деш хилла долуш долу къа тӀехь дӀавоьдуш хир вац иза. И гӀалат шегара даьллача, шегахь ийман ца тоьу, шегахь собар ца тоьу, и гӀалат шегара даьлча, и дина гӀалат, и дина, и къа дина вала ма-ваьллинехь, жимма хьекъал долуш хилла волу, жимма шен даг чохь ийман долуш волу стаг, цо мел гуч ца даккхахь, иза дохко волуш ма ву иза. И къа латадан бӀаьрзалуш ма ву иза. И къа лата ма-диллинехь, цул тӀаьхьа и къа латийна вала цунах там ма-хиллинехь, цуьнан дегӀана, цул тӀаьхьа бӀаьрзалуш ма ву иза. Цундела цӀена волуш волу бусалба стаг, баккъала а волуш волу, АллахӀ Дела хьакъ ма ду, ийман дилла бакъвина хилла волуш волу, къематдийнах а тешаш, ялсамане, жоьжахате хиларх а тешаш хилла волуш волу бусалба стаг, цуьнга гӀалат далахь а, иза гӀалат тӀехь дӀавоьдуш хир вац иза. Дохко вер ву иза. АллахӀна хьалха хьаштдор ву иза. Ойла йир ю цо: ма хьашт доцург де ас. Ма гӀалат далийти ас сайгара. Далла хьалха хӀинца ас хӀун дина жоп лур ду те хӀокхунна? Дала хӀинца хӀун дича гечдийр дара те суна хӀокхунна аьлла, Цо ойла йийр ю тӀаккха. ТӀаккха цуьнан карор ду. Тобанан некъ карор бу цуьнан. Тоба дар, АллахӀана хьалха хьаставалар, АллахӀе гечдар дехар, и некъ бу-кх цуьнан. АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетам хӀун бу хьуна аьлча, хьоьгара гӀалат даьллачу хенахь хьо хӀаллак ца вар. Хьоьгара гӀалат даьллачу хенахь хьо накъала ца ваккхар, хьо юьхьӀаьржа ца хӀоттор. Хьо дохко вала АллахӀ Дала хьуна хан ялар, иза АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу иза. Вайгара гӀалат ма-даьллинехь, вай Дала юьхьӀаьржа хӀиттош далахьара, вай гучудоккхуш далахьара, вай вовшах тӀе хьовза юьхь хир яцара. ХӀунда аьлча гӀалат ца даьлла цхьа а вац, ледарло ца яьлла цхьа а вац. АлхьамдулиллахӀ бохуш деш хьал ду вай, цундела АллахӀе гечдар доьхуш хир ву цӀена волуш волу бусалба стаг, шегара гӀалат даьллехь а. Мила ву гечдеш АллахӀ цхьаъ воцург? АллахӀ Дала Ша боху: «ومن يغفر الذنوب إلا الله». Шен лайна гечдеш ша бен ма вац. И шен лай тоба дина шен тӀе ма вирзинехь, цуьнга гечдеш верг ша цхьаъ ма ву боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, вайгара дийлина хила долуш долу гӀалаташна вай хӀун дан деза хьуна аьлча, тӀейогӀуш беркате хан хилча, АллахӀ Деле гечдар доьхуш, гуттар а тобанаш а дина, вайний Даллий юкъахь долуш долу дӀанисдан деза вай. Вайний Даллий юкъахь болуш болу некъ цӀанбан беза вай, бусалба вежарий. Дела реза воцу белхаш вай догӀмашха дӀахадо деза вай. ХӀара догӀмаш-м хьалха дер ду, АллахӀна хьалха дӀахӀитта дезаш. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна а, хьан Далла юкъахь цхьа толмаш хир вац хьуна. Юкъаралло лелош цхьа малик хир дац хьуна. Цуьнга аьлларг иштта аьлларг. Малик хир дац хьуна, я пайхамар хир вац хьуна, юкъахь цхьа юкъаралло деш цхьаъ воцуш. АллахӀ Дала хӀоранга шега-шега жоп доьхур долуш ду вайга, вай кхоьллина хила волуш волу сийлахь волчу АллахӀ Дала. Муха кхоьрур вац тӀаккха хьекъал долуш волу стаг эцу дийнах? Муха доьлхур дац вай, бусалба вежарий? Муха ца довлу вай дохко? Валлахь, хьерадевлла, вай дегӀан лаамашкахь Деле а вина вай дӀалелахь, Далла хьалха цхьана дийнахь юьхьӀаьржа хӀуттур ду вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала тобанаш а дина, дохко девллачарах дойла вай. АллахӀ Дала шена ахь къа диннашехь, АллахӀ Дала хьо стенга кхойкху хьажахь. «والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه». Ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, шен ялсамане кхойкху хьо. Вайга хӀоранге деш къамел ду иза, бусалба вежарий. Вайга хӀоранге боху Дала, ша ялсамане хьавола боху. Шен дика лай хили, шех кхоьруш шен цӀена лай хили. Шен цӀена лай хили, шен ялсамане чу схьавола боху АллахӀ Дала. Вайга хӀоранге деш кхайкхам бу иза. АллахӀ Дала вайна Ӏазап дала, АллахӀ Дала вай жоьжахатен чу дахийта а кхоьллина дац шуна, бусалба вежарий. ТӀех къинхетаме ву шуна АллахӀ Дела. ВаллахӀи, дац. Жоьжахатен чу мила гӀахь, и жоьжахатен чу чу воьди, и жоьжахатен чу вахарца шен бехк бу шуна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала даиманна хьо кхойкху шена муьтӀахь хиларе, ялсаманенга, «والمغفرة بإذنه», ша гечдаре кхойкху хьо АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, нисдала хьовса деза вай, АллахӀан дика лайш хила хьовса деза вай, тобанаш динча хила хьовса деза вай. «يا عبادي», боху сийлахьчу АллахӀ Дала къудси дош долчу хьадисангахь: «إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا». Шу денахь аша къинош летадо шена. Буьйсанна къинош летадо аша шена. ХӀетте а гечдо ша шу къиношна, шу дохко ма-девллинехь. Гечдар деха шена. Тобанаш дай, хьан тӀедерза шена, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Дала гечдийр дацара хьане хан ала бакъо йолуш дац вай, бусалба вежарий. И Дела цхьаъ вина волуш волу муьлхха бусалба стаг, и мел Ӏеса ваьллехь а, и жоьжахатен чу гӀур ву ала бакъо яц вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала миччу хенахь, мел хьераваьлла воьдуш и валахь, мел чехкаваьлла воьдуш и валахь, АллахӀ Дала мел шена тӀеверзийначул тӀаьхьа, хьол а чӀогӀа дика лай хила йиш йолуш ву иза. Хила дуккха а меттигаш а бу. Дуккха а масалаш дало, аса нехан санна, хӀо дин дуьхьал тӀемаш беш, хӀо дин дуьхьал массо а мостагӀаллаш лело шайн ка даьллачу, вайн элча, Делан халкъах уггар везаниг, пайхамарш юкъахь уггар везаниг, вен гӀерташ хила болуш болу цхьа нах тӀехь, цуьнан тур тоьхна вен гӀерташ хила болуш болу цхьа нах тӀехь, АллахӀ Дала шайн ойланаш даим шена тӀе а берзина, цул тӀаьхьа деза сахьабиш гина-кх царна. Цул тӀаьхьа хӀинца дукха масалш ду вай. Цундела и стаг ваьлла лелаш хила волуш волу стаг, Ӏеса ваьлла лелаш хила волуш волу стаг, иза Дала цуьнга гечдийр дац ала мегар дац. ومن يغفر الذنوب إلا الله. Мила ву боху сийлахьчу АллахӀ Дала къинош гечдийриг, ша бен ма вац. Цундела Ӏеса воьдуш хила волуш волу стагана хьехам бар. Ахь хьехам хьа ца лацахь, цунна тӀехь доӀа де: «Я АллахӀ Дела, нисве хӀара хьайн лай. Хьайна тӀеверзаве хӀара хьайн лай», – аьлла. Ва иштта вовшах доӀанаш дешдалахьара ма, ва тӀаккха хьесапделла еш хила бара хьо. Дуккха нах юха бецина, вай санна, вай санна могӀаре дӀахӀиттина Ӏаш хила бара. Вай луьй, вай бала ца хуьлу, вай и нисван ца хьовсу, вай цунна тӀаьхьа ца довлу, вай цунна ламаз хаза дан ца гӀерта, вай цхьаннеца бала ца хуьлу вай. И ду вай галдаьлла. Бусалба динехь нийса а дац иза. Бусалба динехь дукха гӀалат ду иза. Хьайн бусалба ваша нисван гӀерташ, и тӀехь къахьега дезаш ву хьо, цуьнгара даьлла хила долуш долу гӀалат хьулдеш хила везаш ву хьо, цуьнан дин хаза дан гӀерташ къахьега дезаш ву хьо. Цунах къинхетаме хила веза хьо. Хьо иза жоьжахатен чу эккха лаар дуй хьо? Лаар дац. Хьуна ца еза иза жоьжахати, хьайн бусалба вешина ма езийла хьо. Хьо ялсамане чу вайта лаьа хьуна Дала, хьайна гечдан лаьа хьуна Дала, лаьа хьуна. Ялсамане еза хьуна, ялсамане лакхара даржанаш деза хьуна, хьайн бусалба вешина лаьа иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валлахӀи, иман дина ма дац шу, шайн бусалба вежаршна шайна деззарг дезалц. Шайна ца дезарг царна ца дезаш шу хиллалц. Цундела, бусалба вежарий, вовшаха ладугӀуш, вовшаха диканиг олуш, вовшах нисдан гӀерташ, вовшах диканиг хьоьхуш, диканиг олуш, вониг ма де олуш, диканиг весет деш, иштта вай вовшаха хилар вай декхар ду шуна, бусалба вежарий. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Дала вайх къинхетам хӀун деш бийр бара те аьлчи, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала аятангахь билгалдоккху, шайн дерриге къинош Ӏадда а дити, дохко а довли, тоба де, тоба а деш, тӀедерза боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, тӀаккха шу декъала хир ду шуна. فطوبى لمن عرف أن له ربا رحيما, ма йоккха декъалалла ю-кх оцунна, гечдеш, къинхетам беш шен Дела вуй хиъна хила волуш волчунна, тӀаккха оцу АллахӀана хьалха шен Далла тӀевирзина, тоба а дина тӀевирзина хила волуш волчунна, ма йоккха декъалалла ю-кх. Ай, бусалба вежарий, вай цхьа а шеко яц, сийлахьволчу АллахӀ Дала вай дохко а дина, вай тӀе ма-дирзинехь, вай тобанаш вайгара къобалдийр хилар, вай баккъала а нисдала хьовсахь, АллахӀ Дала вай нисдийр хилар, вай нийса новкъа тӀедогӀур хилар, фитнашах вай лардийр хилар, цу цхьа а шеко яц, цундела вай декхар хӀун ду хьуна аьлчи, вай синош вай чалхаш чохь долчу, и валар, и Ӏожалла вай тӀекхачале, хьакъ ма-дду АллахӀна хьалха тоба а дина, вай хьелаш хийца. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Баккъала а, шена тӀе богӀуш хила болуш болу, некъа тӀехь къахьоьгуш хила болуш болу уьш, и тӀехь къахьоьгуш хила болуш болу уьш, уьш ша шена тӀе богӀу некъ царна хаза бина, атта бина, шена тӀе богӀу некъа тӀехь уьш нисбийр ма бу ша, бохуш сийлахь волу АллахӀ Дела хилча, Дела реза волу некъа тӀе довлий вай, бусалба вежарий. Дела реза воцу белхаш Ӏадда а дити, маттаца Дела хьехочара хилий вай. БӀаьргаца Къуръан доьшучара хилий вай. Хазарца хьехамаш ладугӀучара хилий вай. Ай, бусалба вежарий, вешан дегнаш чохь йолуш йолу, Дела реза воцу хила йолуш йолу сакхталаш дӀайогӀуш, хьагӀнаш, цабезамаш, мостагӀаллаш, тӀаккха кураллаш, и белхаш вай дӀа а даьхна, вай иймана чу да меттиг баккхий вай дегнаш чохь. ХӀунда аьлча Элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман а, хьагӀ а цхьана даг чохь хир дац. Цундела вай дегнаш цӀандеш, тобанаш деш, Деле гечдар деха деза вай. Делера гечдар дехарца Делан къинхетамаш тӀе буссу, Деле гечдар доьхуш хила болуш болчарна. لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. Шу шегара гечдар доьхуш хила делира, ша шух къинхетам бийр ма бара боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делера гечдар доьхуш нах хилча, царна йокъалла ца хуьлу шуна, царна йоцурне шо догӀу шуна, беркате шо догӀу шуна, тӀаьхье беркате йолуш хуьлу шуна, даьхни кхобуш хила болчун, цуьнан тӀаьхье беркате йолуш хуьлу шуна, массо а агӀор Делан беркаташ ца ду шуна, оцу наха Делера гечдар доьхуш мел ду, оцу гечдар дехаран беркаташах цхьа беркат ду иза. И Деле гечдар доьхуш хьо хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала ницкъ ло хьуна, сийлалла ло хьуна дуьнен чохь, дозалла ло хьуна. Нухьас ма-аллара: «فقلت», ша элира шен къоме: «استغفروا ربكم», шайн Деле гечдар деха шайн. Шайн Далла тӀе а дерзий, шайн Деле гечдар дехий, шайн къиношах дохко довла. «إنه كان غفارا», ма чӀогӀа гечдеш ву шен лайшна. Я АллахӀ Дела, «يرسل السماء عليكم مدرارا», аша АллахӀ Деле гечдар деха, шу тоба а дина, шу нийса новкъа тӀе а девлла, шу дӀадоьлхахь, АллахӀ Дала беркате догӀанаш тӀедиссор ду шуна. ДогӀанаш дохкуьйтур ду шуна АллахӀ Дала. ويمددكم بأموال وبنين, доьзалш лур бу шуна АллахӀ Дала беркате. Беркате тӀехь даьхни лур ду шуна, бахамаш лур бу шуна АллахӀ Дала. ويجعل لكم جنات, иштта ялсамане бошмаш лур ю шуна. ويجعل لكم أنهارا, датонаш лур ю шуна. Массо а агӀор беркаташ тӀедиссор ду шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, шен лай шегара гечдар доьхуш балахь. Уьш тобанаш деш балахь, иза ша, тӀаккха шен къиношах буху беллахь. Делера гечдар дехарций тӀебеана хила болуш болу бала дӀабовла. Баланашах АллахӀ Дала ларво шегара гечдар доьхуш хила волуш волу шен лай. من لزم الاستغفار, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна Делера гечдар доьхуш верг мила валахь, я АллахӀ, гечде ахь суна. Я АллахӀ, гечде ахь суна. أستغفر الله، اللهم اغفر لي бохуш Делера гечдар доьхуш верг, эцна дӀа ца кхеча, من لزم, элчано хӀун боху, дӀа а ца кхедаш, даиманна Делера гечдар доьхуш верг мила валахь, جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. Муьлххачу гаттонегахь валахь, эцу гаттонах АллахӀ Дала хьалхаваккхар ма ву иза. Муьлхха бала тӀе беанехь, и бала АллахӀ Дала дӀаойбар ма бу цунна тӀе. ورزقه من حيث لا يحتسب. Цо ойла а ца йинчу кепара, цо ойла а ца йинчу, цуьнан хьесапе а ца деанчу агӀора АллахӀ Дала дуьненан бахам, рицкъ тӀе тоттур ма бу цунна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьанна, хӀун дича? Хала мохь бу иза, АллахӀ Делера гечдар доьхуш. Оццул даккхий беркаташ ду оцу АллахӀ Делера гечдар дехарехь. Цул совнах, кхана догӀучу къематдийнахь, хьай бусалба вежарий, вай тептарш хӀоранна хьакховдор ду вай. Вай даим олуш ма-хиллара, хӀора цхьацца книга яздойтуш ву вай. ХӀора цхьацца тептар яздойтуш ма ду вай. Вай шиъ писатель ду вай, агӀон дӀахиъ. ДӀаяздош ду массо а, цхьа а ма юкъара а ца далийтуш. Кхана догӀучу дийнахь и тептар хьалур ду вай. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. Къуръан бакъдеш хила волуш волчун цхьа а шеко хила йиш йоцуш, цхьа а шеко йоцуш ма бу и тептар вай хьалур хилар. И тептар хьаделлачу хенахь цхьаболу нехан яхьаш кхоьлина хир ю. Цхьаболчеран яхьаш хьаржаелла хир ю. Юьхьарца хӀиттина хир бу уьш, кортош охьатаьӀар бу церан. Дакъазалле кхойкхур ду цара шайн догӀмаш. ХӀунда аьлча царна хьаделла тептар, аьрру агӀор хьаделла, я букъ тӀехула хьаделла, дакъаза бевлла хилар билгало ю иза. Дуьнен чохь къа ца хьийги цара. Дуьнен чохь шайн дегӀан ламашах Деле вина дӀалелира уьш. Иблисах иман вина дӀалелира уьш. Цундела шортта и тептар тӀехь шортта къинош карийна, тӀаккха Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина дакъаза вер ву иза. Дела, эцу денахь цхьа дена, цхьа лайш хир ма бу. Шайн тептар бакъ агӀо хьаделла, и тептар хьадиллича, эцу чохь массо а дика Ӏамалш, беркате Ӏамалш, Дела реза хилар белхаш гучубевллачу хенахь, хьан деза шен тептарх доьшу аса цхьаммо а, шен тептар тӀе цхьа а хьожий цхьа а бохуш, дукха ирсе, дукха самукъадаьлла, хьераваьлла, кхийсалуш верг хир ма ву эцу дийнахь. ХӀунда аьлча Дала шен гечдиний, жоьжахатин ша кӀелхьарваьккхиний, ша ялсаманен чу вахийтина хилар билгалдаьлла дела цунна. Ай, бусалба вежарий, эццахь я хӀокхунах цхьаъ хила дезаш ду-кх вай. Я эцу денахь яхьаш кхоьлина хир ю вай, я эцу денахь кхаьъне хир ю-кх вай яхьаш. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, вешан тептар хила ма-деззара кечдан, цӀандан ма-деззара цӀандан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Хьоьгара мел чӀогӀа къинош дийлинехь, делахь, сан къинош хир ду-кх тӀехь, со дика тоба а дина, со хаза нехан санна массо а агӀор нисвелла хьан вогӀуш ма вара. Ма новкъа ду-кх суна тӀехь долу сан тептарш багӀахь, эцу хьайн тобанна тӀехь вогӀа а ца вогӀуш. Дела реза волчу некъа тӀехь шек дӀа а воцуш хьо дӀагӀолахь, ахь дика Ӏибадаташ мел до, хьо хьайн тобанна тӀехь мел ву, хьо нийса новкъа тӀехь мел ву, ахь деш хила долуш долу дикачу Ӏибадаташ, эцу хьайн тептар тӀера гӀо, хьоьгара маца цӀа йийлина хила йолуш йолу гӀалаташ дӀайогӀур ю хьуна. «إن الحسنات يذهبن السيئات», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ахь тоба а дина, хьо нисвеллачу хенахь, хьоьгара дийлина хила долуш долу гӀалаташ дӀадогӀур ду хьуна, цунна тӀехь ахь деш хила долуш долу дикачу белхаша. Цундела, бусалба вежарий, вешан тептар цӀандан меттиг а баьлла вайна. Вешан тептар цӀандан меттиг а баьлла вайна, беркате мархи бутт тӀебогӀуш бу вайна, АллахӀ Делера хьакъ ма-дду гечдар а дехна, вешан ийманаш хала а даьхна, вайн тобанаш а дина, АллахӀана тӀедерза деза вай, бусалба вежарий. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен тобанаш динчарах дойла вай. Хьакъ ма-дду, цӀена тобанаш динчарах. Шегара гечдар дехначарах дойла вай, бусалба вежарий. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинццехь ма-дийццара и тептар шега хьаделлачу хенахь, оцу денахь ирсе хила лаьаш верг мила валахь, оцу денахь воккхаве лаьаш верг мила валахь, дуьнен чохь ша волчу хенахь АллахӀ Деле гечдар доьхийла цо. Дуьнен чохь волчу хенахь Деле гечдар доьхуш хуьлийла иза, кхана догӀучу къематдийнахь воккхавийр ву иза аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мел даккхий гӀалаташ дийлинчарна, даккхий гӀалаташ дийна хила болуш болчарна, тоба дан лаьаш хила болуш болчарна боккха кхаъ бу хӀокху аятан тӀехь. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «Къул», хӀай Мухьаммад, ахь дӀаала хьайн уммате: «Я Ӏибадияллазина асрафу Ӏала анфусихим», шайн догӀмашна зен дина, Ӏесаллица къинош летош, галбевлла, гӀалат бевлла хила болуш болу шен лайш, хьал боху сийлахьчу АллахӀ Дала хьакхойкху цаьрга. «Ла такънату мин рахьматиллахӀи», шу шена Ӏеса хиллехь а, шен дозанна аша хедийнехь а, хӀетте а шен къинхетамах дог ма дилла шуна. Боккха бохам бу иза, ма къинхетам ю АллахӀ Дела. Шена Ӏеса лелла хила болуш болу шен лайшка бан кхайкхам хьовсийша суна. Аш шен лайш, хӀай зулам ди, шайн догӀмашна къинош летарца эшам бина хила болуш болу аш шен лайш, шен къинхетамах дог ма дилла шуна. «ИнналлахӀа ягӀфиру зунуба жамиӀан». Муьлххачу хенахь а гечдеш ву ша. Шена тоба дина, хьакъ ма-дду тоба дина, шена тӀевирзина хила волуш волу шен лайн дерриге а къинош гечдеш ма ву ша. «ИннахӀу хӀувал гӀафурур рахьим». Ша-м гечдеш верг а, ша-м къинхетам беш верг вай боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀана хьалха хьастадала деза вай, дан ма-дезза тоба а дина, АллахӀана тӀедерза а деза вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала ийманехь совдохийла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везарехь совдохийла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах долуш, ийман чохь долуш, кху дуьнен чуьра кхалхадойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.